Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres husu ba tribunál presiza eduka komunidade, liuliu oknum joven na'ok-teen sira. Segunda-feira, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, Ministru Interiór hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Lecidere, Dili. Governante ne'e afirma, despaxu sai hotu ona, agora hein de'it desizaun husi tribunál kona-ba kazu na'ok-teen sira iha Dili laran ne'e. Tanba ne'e nia parte apela ba tribunál, la'ós atu fó kastigu de'it ba ema, maibé tribunál mós tenke hanorin komunidade sira hadi'a hahalok aat sira-ne'e. Entrega ba iha tribunál, tribunál ho Ministériu Públiku tenke haree situasaun ne'e. Polísia hala'o nia servisu, kaer, kaer lori ba. Agora lori ba iha tribunál, tribunál deside ba selu, la'ós ba polísia nian, mas husu ba tribunál, para sira mós tenke koopera ho parte seguransa para ita asegura buat ne'e labele la'o. Buat ne'e labele mosu, se lae, ó kaer tiha lori ba tribunál ba liberta tiha. Liberta ne'e ba pasiar tiha. Ida-ne'e mak labele. Ita hakarak dehan tribunál mós tenke hasil ida-ne'e. Ida-ne'e ita halo desizaun ruma ne'e, tenke foti desizaun ne'e ba atu hanorin ema para ema ne'e tenke hatene. Para halo dehan sin señór. Ha'u hola tan, halo tan, ha'u sei simu konsekuénsia. Ne'e tribunál tenke haree ida-ne'e. Agora labele fali andalkan dehan katak polísia bá kaer. Polísia bá kaer, mas tribunál deside katak sai. Ita tidak salah. Agora, ita husu ba tribunál, mana ya? Oinsá mak tribunál ne'e tenke asegura mós ba kestaun de seguransa, estabilidade país ne'e. Katak ami foti desizaun ne'e fó ba sira ne'e, atu hanorin sira sai ema. Ida-ne'e mak tribunál tenke tau nia ulun laran ne'e. Katak desizaun sira hanesan ne'e, ita tenke ajuda malu para atu muda mentalidade joven sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.